Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatĩ nĩwatinda nesa, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kalivu nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, na nĩngwenda kũmanyĩthya kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na maũndũ meũ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa Vilingi witũ wa Maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũkwĩthĩwa twĩ na ũneenany'a, na kwoou twamina kũsisya maũvoo ala manengetwe ũito, kana twamina kũnengelelya maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtũkwĩthĩwa tũikomana na mũeni nĩ kana ĩndĩ wĩsethĩa nĩtwamatanyũka maũndũ asu, kĩla kĩtawa discussion, twa discuss, nĩtwaneenany'a, na ĩndĩ twameka kĩndũ kĩtawa analysis ĩũlũ wa maũvoo ala manengetwe ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa Vilingi witũ wa Maũvoo. Twĩthĩwa twĩ na mũteti kuma kyamanĩ kya Wiper no kũtũtetheesya kũmatanyũka, na ĩndĩ ĩtina wa kũnengelelya maũvoo, nĩtũkwĩsa ĩtha twĩkala na nthĩ nake tũneenee maũndũ ma vata. Nĩngwĩtha ngĩkũelesya kĩla tũkwĩthĩa tũineenea nake. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twambe ũsisya amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti asya kũkusya atandĩthya kũka Masakũ nĩkwaĩlĩtye kaũnti ĩĩ. Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩa ũthũkũmi wake, easya ena agenda, ĩndĩ ũlei mayĩ nayo. Seneta Sifuna nĩwalea wĩw'ano wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Ilovi na ĩla ya katĩ. Na mboya sya Katoleki sya kũvakwa mũu kũtwaĩw'a ene nthĩ maikũlw'a kwĩsyokea na kũekanĩa. Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. President William Ruto ethĩĩtwe aiweta na mũvango wa kũtwaa Kenya vaasa. Nũkwona kĩĩ kĩyĩanĩa mbee wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027? President Doctor William Ruto ethĩĩtwe aiweta na mũvango wa kũtwaa Kenya vaasa. Nũkwona kĩĩ kĩyĩanĩa mbee wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027? Na ĩndĩ ũtũmani waku wete kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩa na maũvoo o asu matũmani ũkũlya ũu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, ayasya mayĩ na agenda ya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, aikathĩa ũthũkũmi wake wa myaka ĩsu wĩthĩĩtwe e mũsumbĩ, ayasya kana ena mũvango wa kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee. Aineena ĩla waathũima ĩseso ya kũkunĩkĩla maendeeo kauntinĩ ya Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩa silikalĩ ya ũũmwe, ayasya nĩĩkwatanĩtye Akenya. Annette Mumo. President William Ruto nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wake kwa kĩlungu kya myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Nairobi hoye! Aiweta we ena mũvango mũseo wa kũtwaa nthĩ ya Kenya vaasa. Vaa aivũthĩĩsya atongoi ma ngalĩko ya ũlei na kũthingĩlĩla mai na mũvango o na ũmwe ũtonya kũtethya Kenya. We are now working. Sisi wakati tulisema kazi ni kazi, we meant it. That is why today, sisi ni watu wa kazi. Sisi ni watu wa mpango. Tuko na sera. Tuko na agenda. Tuko na maono. We have a track record for what we have done. We can account for our present, and we have a plan and an agenda and a program for the future. Our competitors, they neither have a track record for anything they have done in the past. They don't even know, and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. Aineena kavinda kala wathũima mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo kauntinĩ ya Ilovi wĩvo ũla wa kũthesya ũsĩ wa Ilovi, Ruto nĩwakathĩĩa silikalĩ ya ũmwe kana broad base aiweta ta ĩkũkwatany'a nthĩ ya Kenya. The difference between our team ya kazi na muungano na umoja ya Wakenya Na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana bwana. Mnasema broad based tuunganishe Kenya, tufukuze ukabila, tuondoe chuki. Kavindanĩ kau, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi na ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja nĩmakathĩĩa ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Ilovi. Ajenda yetu ni kushikana na president tubadilishe Nairobi. Hatutaki Nairobi ishindwe na miji zingine. Wangapi wamesema kaunti na serikali kuu ishirikiane? Tuongeze mabarabara, masoko na Nairobi ipate chapaa zaidi kuwafanyia nyinyi kazi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Nĩ mũvea Annet. Tũithi kwa mwaka, seneta wa kaunti Ilovi Edwin Sifuna nĩwavũthĩĩsye wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya Ilovi. Aineena na andĩki ma maũvoo myakonĩ ya mbunge, Sifuna nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩũemetwe nĩ kũthũkũma vala watũla mũtĩ ĩseso ya kwĩkĩa saii wĩw'ano ũũ, aiweta kana mawoni ma mwene nthĩ maineekonw'a mbee wa kwĩkĩwa saii kũũ. Ayasya onake ta seneta wa kaunti ya Ilovi ndaneekonw'a nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ. Ndeto sya Sifuna nĩsyakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi East Babu Owino, aiweta kana wĩw'ano ũũ nĩ nzĩa ya kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ naĩ. Mwaka ũselela. Mũthenya ũmwe ĩtina wa silikalĩ nene kwĩkĩa saii wa wĩw'ano kũthũkũma vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Ilovi nthĩnĩ wa maũthũkũmi kĩvathũkany'o, yu ĩseso ĩĩ nĩyavũthĩĩw'a nĩ amwe ma atongoi kuma kauntinĩ ya Ilovi, evo seneta wa kaunti ĩno Edwin Sifuna na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi ya umĩlonĩ wa sua Babu Owino, vala maweta kana Ngavana Johnson Sakaja taũemetwe nĩ wĩa wake wa kũtongoesya kaunti ya Ilovi. The transfer of functions to the national government is a clear sign that the governor is a born incompetent governor, a governor who cannot deliver services to the citizens of Nairobi. So Nairobi is at a great loss, and we are mourning, deeply mourning, we are grieving the transfer of functions from the county government to the national government. So you see, Mr. President, it is possible to remain faithful to your oath of office. We want development, but only if undertaken in strict accordance with the constitution. This is, in fact, is the very foundation of leadership. I want to take this opportunity to urge both parties, my governor Sakaja and the president, to shelve this agreement in the public interest and maintain fidelity to the constitution. Atongoi aa nĩmaweta kana mbee wa wĩw'ano ũũ kwĩkĩwa saii, silikalĩ tena ĩlĩte kwamba kwosany'a mawoni ma ene nthĩ, na vala silikalĩ ĩvangĩte kũtwaĩsya ĩseso yu ya kwosa mawoni kwa ĩlungu ya mĩthenya 14. Indeed, the so-called cooperation agreement itself acknowledges that no public participation was conducted prior to the signing yesterday, a violation of the constitution that is too egregious to ignore. To then provide in the same agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. Public participation. That they are saying they want to do it within a period of 14 days. We have 17 constituencies and 85 wards within Nairobi. Is it even practical? But going by the doctrine of legitimate expectation, the moment they sign it, then it means that they already know the outcome. There's already an expectation that it is going to be implemented, because the moment it is signed, now it should be implemented. O na ũu wĩ o vo, wĩw'ano ũũ nĩwakwata ũkũno ĩtina wa mũsili wa makoani wa koti wa ĩũlũ, Bahati Mwamunye, kunya ũtwi wambe kũũngama ĩtina wa ũkũlyo kũthakw'a kotinĩ ũũ ũileana na kwĩkĩwa saii kwa wĩw'ano ũsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathuthya ateti vaa Kenya kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo wa kĩũteti kana political tolerance, no kana kũola syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩendee na kũkĩla kĩla mũthenya. Aineena nza wa kanisa wa Katoleki wa Our Lady of Lourdes mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa misa yĩ mwanya ya ũvako wa mũu, Mwangangi nĩwaweta syĩko mbingĩ sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe sikũsĩĩwa ĩvindanĩ ya mbũmbano sya kĩũteti ta syothothetwe nĩ ateti kwĩthĩwa mate na wũmĩĩsyo ĩla meũkũna ũteti woo. Dan. Aineena vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ, mũnini wa ngavana ya misa yĩ mwanya ya Wakatatũ wa mũu kanisanĩ ũũ, ũla ĩngĩ nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa ĩvinda ya Lent, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwakũlya Aklĩsto onthe, o ũndũ ũmwe na aatĩĩi ma ndĩni ila ingĩ, maendee na kũvoyea mũuo wa nthĩ ya Kenya, o na kũlya ateti namo methĩwe maitwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima na wũmĩanĩsyo, kana political tolerance. In all ways, ũũ nĩ mũseo. Kwoou wĩto wakwa nĩ tũendee mbua na mũuo. Ona kwatisya, ona ti vaa Ũkamba ve voka katika nthĩ yaitũ, there is a lot of political intolerance. Twose ĩvindanĩ yĩĩ ya matukũ aa 40 ma mboya, tũendee kũvoya zaidi, na ti kũlya wĩsa ĩthĩa i mboya, o tũendee na ũvoya, ala tĩũvoyea na ala meũtũvoyea, nĩteew'a nthĩ wĩsa ĩthĩa that political intolerance ndĩvo, nũndũ siasa ikooka, atongoi tũkaendeea imbwa namo, na angĩ makaendeea kũka, na angĩ meendeea ũkũi. Na hiyo ni life. Kwoou, tĩkwatĩanĩe tũtũmĩe ĩvindanĩ yĩĩ tũvoye zaidi, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩteew'ana. Na tũyosa ndiosa ĩvindanĩ o ĩvuso yĩĩ, nasye athũkũmi maitũ ma Ngai, our bishops, gave us directions. Tĩmbwe na ũmĩanĩsyo ta nthĩ, ta atongoi, na ta ene nthĩ ma Kenya, o na vaa Ũkamba ithyonthe, nĩ kana wĩsa ĩthĩa twasonga mbee twĩ vandũ vamwe. O ĩngĩ, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwongela kũlya Aklĩsto onthe matũmĩe ĩvuso yĩĩ kwĩvoyea mo ene na kũtetheesya ala mena ũkwati mũnini. Kwambĩĩa matukũ 40 ma safari ya kwĩyĩima, safari ya kũvoya, kwĩlila mathavu maitũ, nĩenda kwasya kwa ala Ngai wĩmbwa aathimĩte, tĩmanye Ngai ũsu no ũtumĩte angĩ matakwata kala kanini twĩ nako, tũkwatĩanĩe, tũtethany'e ta andũ. Na ndiasya tosa ĩvuso yĩĩ, mũno mũno tũvoye zaidi, tũvoye nthĩ yaitũ, tũvoye kaunti yaitũ, tũvoye sub counties sitũ, tũvoye ward sitũ, na twĩvoye ithyĩ ta family level. Nĩtwenda mboya, na mboya ikatwĩka nesa. Na Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa Cathedral, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, easya kũkusya atandĩthya kũka kauntinĩ ya Masakũ nĩkũendee kũvĩndũa kaunti ĩĩ na kũmĩtw'ĩkĩthya vandũ vanene va iwanda na maũndũ ma ũtandĩthya. Aineenea kũya Athi River ĩsesonĩ ya kũvingũwa kwa kambuni wa kũseũvya lĩu wa indo wa De Heus, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya kambuni ũũ kũandĩka athũkũmi aingangĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mawĩa ala meũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati, vala minista wa ũĩmi silikalĩnĩ nene Mutahi Kagwe ũkwasya ũnĩ wa ndĩthya nzeo nĩw'o ũkatethya Africa kũĩthya ene nthĩ. Aikathĩĩa Ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kũseũvya mawĩthyũlũlũko maseo ma ũtandĩthya. Mbengĩ. Thank you very much. Kaunti ya Masakũ nĩyakwata ũunĩko mũnene nthĩnĩ wa sekta ya ũĩmi na ũĩthya wa indo. Ĩtina wa kũvingũwa kwa kambuni ya De Heus Kenya Animal Feed Production Plant and Retail Outlet, ĩla yĩ Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Today is a proud moment for Machakos. We gather not just to launch animal feed production plant, but also to celebrate a bold investment in our people, our farmers, and our economy. The establishment of this mega plant with all retail outlets in Athi River signals confidence in Machakos County as a rising hub of agro-industrial growth. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo Mutahi Kagwe nĩwaelesya kana kũvingũwa kwa kambuni ũũ wa De Heus vau Athi River nĩũũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ wa nthĩ, na kana kaunti ya Masakũ kumana na ũthengeanĩu wayo na kaunti ya Ilovi nĩ vamwe vala ene ianda maendee kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mwanya nĩ kana kũvingũa viasala syoo. We will empower youth in agribusinesses. We will strengthen rural economies and build investor confidence in Kenya. And I want to congratulate Governor Wavinya Ndeti for the continued encouragement that she's giving to the companies that are coming to Machakos, and several of them are. And in discussions with the governor, we are also looking at the quality of life that people will have when they come to live in Machakos. Because what you are calling, you said from 40% to 60%, I think you even go beyond there. But I think what you must appreciate is that your county is now a cosmopolitan. As a county government, we remain committed to creating an enabling environment for investors who share our vision of inclusive growth, youth empowerment, and rural transformation. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Gavana Her Excellency Wavinya Ndeti nĩwakathĩĩa walany'o ũũ wa Dehus kwa kũvingũa kampani kauntinĩ ya Masakũ, nũndũ walany'o ũũ nũtetheesya kũvingũĩa mawĩa ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. This project is already creating impact. Currently, it's employing 85 people and projected to grow to 250 jobs at full production. This investment is changing lives. Even more encouraging is that Machakos residents currently make up 40% of the workforce, a number expected to rise to 60%. Her Excellency Wavinya Ndeti nĩwaĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Masakũ nĩmeũkwata mbeũ ila syĩkĩĩthĩtw'e nĩ mũvĩa wa ũĩmi nĩ kana kwĩyũmbanĩsya mbua ya mwei wa kana ĩla yũkĩte. Machakos farmers, you know the rains are coming. We are told from March, in about 2 weeks' time, I'll be giving them seeds. I've already bought the seeds and certified seeds to give the farmers of Machakos County. So in 2 weeks' time, I'll be able to give them that, and that increases production. Beyond employment, this outlet guarantees our farmers consistent access to highly quality, scientifically formulated animal feeds. To our farmers, this facility is for you. Take advantage of this training, the technical support, and the quality products available. Ndilivotea vaa Athi River, kauntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Samuel Mbengei. Tũsonga na mbee, aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Katoleki nthĩ yonthe ũmũnthĩ nĩmakwatĩanĩa kũtwaĩsya mboya syĩ mwanya na kũvakwa mũu na kũvingũa ĩvinda ya Lent kana Kwaresma. Kĩeleelo kya ĩvinda yĩĩ nĩ kwĩyĩmĩa na kũvikĩa ala matetonya kũmatetheesya na ĩngĩ kwĩsyokea mo ene na kũekanĩa. Father Daniel Mwanzĩa kuma parish wa Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ aitongoesya misa ya kũvingũa ĩvinda ya Lent nĩwenda ene nthĩ kũekeanĩa na kũsyokeanĩa. Boniface. Father Daniel aivingũa misa ya kwambĩĩa ĩlungu ya mĩthenya 40 ya kũvoya menda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmevetana na maũtanu kana mawendi ma nthĩ ĩno na kũtũmĩa kyoo kĩnini kĩla menakyo kũtetheesya ala mate na kĩndũ. Siku zetu ni chache, kama vile kipindi hiki ni siku 40, vivyo hivyo na sisi wenyewe katika maisha yetu hapa duniani, siku zetu ni chache. Tusitawaliwe na tamaa za dunia hii, tukakosa kufahamu ya kwamba tutaondoka. Tunapakwa majivu kutukumbusha ya kwamba sisi ni mawimbi na ni majivu, na kwamba tutarudia kuwa udongo. Vate mĩtũlyo kana kũlasimĩthya maũndũ, na ĩngĩ kũekeanĩa katĩ wa ene nthĩ na kwĩsyokea mo ene kwa ene. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tusiishi kwa kifua, lakini tuishi kwa thamani ya kiroho, kwa unyenyekevu, kwa utu bora, kwa maisha yanayopendeza kwa jamii na kwa Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo tumekoseana, tuombe msamaha. Mahali ambapo tumekosea Mungu wetu, tujirudi wenyewe na kuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, eendekethya vata wa kwĩthĩwa na mũuo, o ta ũu nĩwendaa ene nthĩ kũeka ũsumbĩkwa nĩ maũndũ kĩvathũkany'o na kũlũmĩĩlya mũno mboya na wĩkwatyo nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Tunapofunga, tunaonyesha miili yetu ya kwamba haina nguvu kuliko roho. Roho ina nguvu kuliko miili yetu. Ijapokuwa mara kwa mara tamaa ya mwili inatuingiza katika uovu na dhambi, lakini katika njia ya kufunga tunaonyesha miili yetu ya kwamba chakula Mwenyezi Mungu na kufanya toba na kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mũtongoi TV, kuma Tala nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, twĩthi ũthyũmũonĩ, tũtaendete ũthyũmũonĩ, nĩũkũlĩtye President William Ruto ethĩĩtwe aiweta kana ena mũvango wa kũtwaa Kenya vaasa, nũkwona kĩ kĩanĩa mbee wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Ũtũmani wa kwĩsĩla 23915 ũmbĩte Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ, nĩngũleana na ũneeni wake ti wa w'o. Mũtongoi TV, woni wakwa ũsu nĩ ndoto ya mũthenya na ũndũ ũtatonyeka ona aĩa methonĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Na ĩndĩ Ruto nĩ mũsumbĩ wa ũvũngũ, athũkĩe Kalonzo atwae Kenya nesa nĩ Amos Mũnyao Kĩilũ kuma Kamũnyanyae Thathani. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩnena ũtavya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩla Wakatatũ tũkakũetea maũndũ me mwanya. Na ĩndĩ twathi ũthyũmũonĩ, nĩtũũkomana na mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũisyokethya maũvoo ala twamina kũnengeleelya me na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, wĩw'ano wa kaunti ya Ilovi na silikalĩ nene, Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwasya ngalĩko ya Olindi na agenda, ena agenda, maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ na Willy Malile, nĩ mũteti wa kyama kya kuma Wiper, nũkũka, twasyokethya twĩthĩwe twĩ nake tũitanyũka maũndũ asu. Twĩthĩane. Maishanĩ, lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ, ũteete ndĩa nene na ũkwatĩtye. Yu nyamũ twĩmĩatha mũkuthũ. Athaũki, yu me kĩwanzanĩ. Mnasema ni one term. Sema one term. Naitũ ĩ, no kũtũma metho, na ve mwanya tũilea kwĩkya kyuo. Tyo mwĩsĩ nyie nĩ wa Wiper. Ngavana wa Masakũ wa kyama kĩva? Inyuĩ mwĩ ma Wiper, ti ma Kalonzo. Tũnenge Kalonzo na tũimũnenga asikalĩ make ma Wiper. Andũ matonya kwĩtwa ĩ kyama makewa we na makeka ata? Vaa mwanya waku nĩ mwie nesa wa kũweta ĩ, yo twĩ nzĩanĩ ĩla mbailu, kana nĩtwavotie makwikwiinĩ? We are going to change this country. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore. Si Wakenya twende Singapore? The example of Singapore, Ruto does not know Singapore is a city state. Hii mtu anatubeba ufala. Salukya na Mũtongoi nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya Wakatano, kwambĩĩa saa 12 kũvika saa 4 sya kĩoko. Ni fire, si fire. Nĩ Salukya na Mũtongoi. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndiing'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya, nĩnĩsĩ nĩnĩkwathĩte ũthyũ mweũ, mũteti wa kyama kya Wiper, Willy Malile, ũla tũkwĩthĩwa twĩtanyũka nake maũvoo ala nĩnamina kũsomea, lakini nĩwaselewa vanini. No kwĩthĩa aivika, avika, nĩtũũneenany'a nake. Twĩ na ũneenany'a wĩ mwanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ve andũ metawa foot soldiers, kana asikalĩ ma syama syĩ kĩvathũkany'o. Asikalĩ ma Wiper nĩ atongoi ala asakũe ma Wiper, na atongoi ala mate masakũe ma Wiper matetheeasya ata nthĩnĩ wa savalĩ ya mũndũ kũtw'ĩka mũsumbĩ? Kwoou, asikalĩ ma kyama kya Wiper matonya ũtetheesya ata Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2027? We ũmwe katĩ wa asikalĩ asu, nĩkwĩthwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, lakini ũtambĩte kũsakũwa. Kwoou, nĩtũkwĩthwa tũitaĩsya ũneenany'a ũsu, naku nĩngwenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwakwatĩanĩa naitũ, naku no waneena naitũ. Ĩndĩ twambe ũsyokethya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwamatũnga wĩanĩ maovisa anene 17 kuma silikalĩnĩ ĩĩ, ĩtina wa wĩw'ano woo na ũthũkũmi kana wa ũthũkũmi wa myaka 3 kũthela. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kwĩkĩa saii yĩngĩ kwa maovisa aa anene, Ngavana Malombe asya matũngwa nĩ kwĩthĩwa manaĩ na ũthũkũmi mũseo kwa mwene nthĩ wa Kitui, aimakũlya kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku kũĩkĩĩthya mawatho kwa mwene nthĩ nĩmeanĩa. Onesmus. Maovisa anene 19 ma silikalĩ wa kaunti ya Kitui na ala mesyaĩĩtye ngeti sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩnũka ĩtina wa contract ya myaka 3 kũthela nĩmasyoka ĩngĩ ovisinĩ mũvaka silikalĩ ũngĩ woselele ũtongoi wa kaunti ya Kitui. Aa 19 masyoka ovisinĩ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũmongela ĩvinda ya ũthũkũmi ungu wa mĩtalatala ĩla maneethĩĩtwe nayo katĩ wa contract ya myaka 3 mĩthelu. The human resource manual says 3 years, so we gave them 3 years. So we gave them another 2 years. But we were also alive to the fact that after the general election in August 2027 next year, in the contract which we have already given to the chief officers, such that when another governor is elected and they decide they need chief officers, chief officers are very important people. They are the accounting officers, and you can't saddle a newly elected governor who had a manifesto they want to deliver within 5 years, and 5 years are very short. You can't saddle that governor with the chief officers they don't want to work with, for whatever reason. Malombe aitangaasa kĩĩ nĩwamenda maovisa asu kũthũkũma kwa kĩthito, vala waweta kana kũsyoka kwa ovisinĩ kumana na ũthũkũmi wa myaka ĩtatũ, vala waweta kana ũnaĩ wa kwendeesya na iamenda mekĩe kĩthito mbeange. We did as recommended that we renew your contracts. Those of you who attended the performance contract meeting we had just before Christmas at KTTC may have heard the leader from the national government, department ya performance contracting, kwa sababu hao ndio tunatumia sisi ili iwe above board, akisema met and achieved their targets 100%. Malombe aweta kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatũwa nza wa ovisi wake kya kũmaĩthya kĩthito maovisa atatũ ma ngasi sya ĩũlũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala meĩthya kĩthito kwoselela maovisi kĩvathũkany'o. Aa nĩ vamwe na Timothy Mwangi ũla wosa ovisi wa County Attorney, Agnes Mulee ũla wosa ovisi wa County Secretary, vamwe na Christopher Obunya ũla wosa ovisi wa mũandĩki katika nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Sekta ya ũtalii vaa Kenya, na mũno kaunti ya Mombasa, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩyakũnwa njeki vanene ĩtina wa meli ya MV World Odyssey ĩla yĩkuĩte atalii mbee wa 700 kũvika nthĩnĩ wa poti ya Mombasa. Atalii ayu methĩwa maitambũka isionĩ sya kĩũtalii kauntinĩ ya Kĩsũanĩ, vala yu kwĩkala kwa meli ĩĩ mĩthenya thanthatũ Mombasa kũkũkĩlya vanene ũkwati wa kaunti ya Mombasa na kaunti ingĩ kauntinĩ sya Kĩsũanĩ ila mekwĩthĩwa maitambũka. Angela. Minista wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Mombasa, Emily Ochieng, nũkũweta kana kũka kwa meli ĩĩ nĩkũvikie kũkũna njeki vanene ũtalii na ũkwati wa kaunti ya Mombasa na kauntinĩ sya Kĩsũanĩ vala atalii aa makwĩthĩwa maitambũka. And for the next 6 days, they will be going round in Mombasa, visiting Fort Jesus, markets, shops, areas, and this means jobs for the markets, means jobs for the people that are taking them round, it means market for the transport sector. So it's an important economic opportunity for the county of Mombasa. Kavindanĩ kau, amanyĩw'a atatũ a Kenya na ala mokĩte na meli ĩĩ nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũtanĩa kũtambũka na meli kavindanĩ kala maendee na masomo moo ma imanyĩsyo nene, vala maelesye kana nĩmakwatie ĩviso yĩ mwanya ya kũmavundĩsya syĩthĩo, malĩu na isio ila makũvikĩĩa kũtambũka mavika vaa nthĩ ya Kenya. Meli hii niliipandia India. Kazi yangu ilikuwa kuwafunza kuhusu our cultures, lugha yetu, utamaduni wetu, vipi kuvaa tukiwa Mombasa. So my role was to come in and educate on the area of my expertise, which is in data protection and cybersecurity and policy making. So just to advise on how policies are made in Kenya, how we interact with the people, how our constitution interacts with innovation. Meli ĩĩ ĩmanengae amanyĩw'a ĩvuso yĩ mwanya ya kũsoma semester mũima me kĩw'ũnĩ na kũtambũka nthĩ kĩvathũkany'o, vala yu kavindanĩ kaa makwĩthĩwa kauntinĩ ya Mombasa makwĩthĩwa maikwatĩanĩa na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya Technical University of Mombasa. We are going to Tsavo East to do a safari and then Diani Beach, and we'll hopefully go swim with some whale sharks. Tomorrow I'm going to a cultural center to learn about public speaking and just the culture, so I'm very excited to be immersed in it. Sully, I am staying in Mombasa, and then I'm gonna go on a safari. I'm super excited. We're gonna go whale shark diving tomorrow and then go on a safari. But I'm really excited to be here. This is amazing. This is the first time I've been to Africa, so I'm super stoked. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũtũngĩa mũvea Angelina Mose nĩ mũvea nũndũ wa ngewa ĩsu. Twaĩlĩte kũminĩa maũvoo vau, lakini tũtambĩte ũmina nĩ ũkwathĩte kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũkũetea maũndũ me mwanya, nĩtũkwĩthĩa tũidiscuss kana kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũvoo ala twakũetea ala menengetwe ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩnĩkwathĩte nĩngwĩtha nĩ na mũeni na nĩwavika nthĩnĩ wa studio sitũ sya Mũtongoi TV, e ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya studio. Mheshimiwa Malile wa kyama kya Wiper, nĩ karibu mũno nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante sana. Aya, nĩngwenda tũneenee maũndũ me kĩvathũkany'o ala twamina kũmew'a nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na kĩndũ kya mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto asya kana nũkũtanĩa wĩa ũla ũthũkũmĩte nthĩnĩ wa myaka ĩla wĩthĩĩtwe e mũsumbĩ, na asya ena agenda ĩtonya ũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, lakini asya ũndũ ũla wĩvo nĩ kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na agenda. Ngalĩko ya ũlei yĩ na agenda yĩva, Malile? Asante, Steve. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana President Ruto nũtonya kwĩthĩwa ayona ta wĩ on track kana kũendee nesa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya ta president, lakini andũ maitũ mayĩ na mbesa mũvukonĩ. Okay. Andũ maitũ mena ũkya mwingĩ. Andũ maitũ nĩmataxĩtwe, makaumw'a koti, koti mũito mũno. Ũkethĩa kĩla mũndũ, kĩla vandũ vonthe wathi, nũkwĩw'a kĩĩo kuma kwa andũ ma bodaboda, aĩmi, andũ onthe ala me vaa nthĩnĩ wa nthĩ ĩno itũ ya Kenya, mena complaints mbingĩ ĩũlũ wa ũtongoi wa Ruto. Ĩla wookĩla aaka nyũmba ĩla yĩtawa affordable housing, i mbesa ila ũkwaka nasyo syumĩte mĩvukonĩ kana payslip-nĩ ya athũkũmi ma silikalĩ, over 3 million. O vaini nĩ kana tũkathi mũno. Kĩu nĩ kĩmwe katĩ wa itumi ila President Ruto wĩthĩĩtwe ayasya kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na agenda, nũndũ nĩmethĩĩtwe maineenea syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wake. So, agenda ya ngalĩko ya ũlei nĩ yĩva? Eka maũndũ ala mũsumbĩ ũtekĩte. Agenda number one, twethukĩĩsya Stephen Kalonzo wa Musyoka akwatanĩe na igongo, nĩ aongozi ala angĩ, viongozi ala angĩ, nĩtũkwĩw'a kana mena wendi mbee wa kwamba kũ rescue payslip ya mwene nthĩ. Okay. Especially mũthũkũmi wa silikalĩ ũla wĩthĩĩtwe e overtaxed. Ĩsu nĩ agenda ĩmwe nene mũno. Agenda ĩla ĩngĩ nĩ ya kuhakikisha kana nĩma restore confidence nthĩnĩ wa investors ma kuma nza, nĩ kana anarika maitũ, ana youth maitũ, wĩthĩe nĩmakwata mawĩa genuine. Okay. Na kwĩna maũndũ angĩ maingĩ mũno tũtonya kwambĩĩa kũ list agenda ya Wiper na United Opposition menayo. Na kwa nũndũ kĩtumi kĩu, Mheshimiwa, nũndũ waweta syĩndũ ila syĩ vata mũno kũ rescue payslip ya mũthũkũmi kwa kũolela ene nthĩ koti. Ve maũndũ me kĩvathũkany'o, ve mbesa ila sikovetwe nĩ silikalĩ ila mbĩtu, na ve maũndũ me kĩvathũkany'o ala mendaa mbesa nthĩnĩ wa kũendesya nthĩ yitũ ya Kenya. Mbesa isu opposition ĩvangĩte kũolela mwene nthĩ kwa kũola koti yosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mbesa ĩvangĩte kumya mbesa equivalent ya mbesa isu va kũendeesya maendeeo ala probably mekwĩkawa kwĩsĩla mbesa isu sya koti. Mbesa ila syĩkũoleka mwene nthĩ amina kũtilwa koti, silikalĩ ĩsu ya opposition ĩvangĩte kũsyumya va nĩ kenda wĩsĩthya maendeeo ala mekũendeea nĩmaendeea? Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ expert wa kĩndũ kĩtawa foreign relations. Nĩwĩsĩ aĩ minister wa foreign affairs. Nĩwĩthĩĩtwe e peacemaker globally. Nĩwĩsĩ kana no appreciatiawa mũno nĩ nthĩ ingĩ mbingĩ. Na nĩ kĩndũ kya kũ negotiate. Nĩ about negotiation na World Bank, na IMF, na international community ĩũlũ wa ũndũ tũtonya kũ stagger this money, kana ona loan ingĩ ika offsetiwa, nĩ kana ũkethĩa andũ maitũ nĩmetha na relief. Okay. Aya, tũyuma vu ĩkũlyo ya mũthya nĩ kenda tũmine maũvoo, nĩ kenda tũke ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩwonie kĩla kĩtwaiw'e mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩnĩ wa kaunti ya Ilovi, ve kĩw'ano wa ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Ilovi na silikalĩ nene makwatĩanĩe mathũkũme maũndũ me kĩvathũkany'o, ũndũ ũmwe nĩ infrastructure kana maũndũ ma malelũ, kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ waste management kana maũndũ ma kĩko, kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ ma expansion ya markets kana kwongelanga, kũnenevangya masoko kana kũmaamya na maũndũ ma kĩw'ũ. Besides kwĩtha wĩ na andũ maendee na ũneena ĩũlũ wa kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩu kĩkaanĩw'a ũndũ kyandĩkĩtwe kĩvw'ana. Kwa oyu ndiũkũlya kana nũkwĩkĩa kana nĩkĩkwĩanĩw'a. Nĩũkũlya kĩndũ kyu kĩkaanĩw'a ũndũ kĩwetetwe kyandĩkĩtwe kwĩtha kĩvw'ana, no kĩvĩndũe kaunti ya Ilovi? Steve, nenda kũtavya kana kaunti ya Nairobi yu yĩ on the wrong track, yĩendete direction ĩla nthũku, nũndũ syĩndũ isu syĩ itonya kwĩkwa, functions isu isarendiwe kana syanenganwe kwa national government, syaĩle syĩndũ syĩkiwe, function isu mokonĩ ma county government ya Nairobi. Kwa ũu, ĩla Governor Sakaja wanengane functions sya county kwa national government nĩ kana atetheew'e maũndũ mana, akita kũ betray andũ ma Nairobi County. Na kwa kĩtumi kĩu, ndikwona kĩtumi ona kĩmwe kĩla kĩtuma President Ruto athi kwĩka syĩndũ on condition functions imwe sya county government ya Nairobi syĩthe syĩ surrendered kwake. Mheshimiwa, twĩthe twĩ clear, President William Ruto mũthenyanĩ wa ĩyoo, aineena nũnaisye kana vai maũndũ ma silikalĩ sya kaunti manenganwe nthĩnĩ wa silikalĩ nene, na katiba kana mĩao ya Kenya nĩnenganĩte provision ya ũndũ silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti itonya ũkwatĩanĩa. Kwoou masya kana silikalĩ, kaunti Ilovi nũndũ nĩ city na nĩ nene, ĩthĩĩtwe ĩna mahitaji manene mbee wa mbesa ila ikwataa. Kwoou county functions inanenganwe kwa silikalĩ nene, meeka kũkwatĩanĩa kwa silikalĩ nene ĩtetheesye maũndũ amwe silikalĩ ya county, kĩndũ kĩla kĩnenganĩtwe provision nthĩnĩ wa katiba ka Kenya. Kwoou kĩndũ kĩu kĩkaatĩĩwa o ũndũ kĩvw'ana, vateũnenganwe county functions kwa silikalĩ nene. Nũkwona mũsyĩ wa Ilovi ũla nĩ capital city ũtonya kwaĩla? Kĩkaatĩĩwa nĩ kĩndũ kĩseo, okay, especially vate ufisadi, nũndũ ii nĩ mbesa mbingĩ tũũneenea, over 80 billion. Isu nĩ mbesa mbingĩ, especially sya the sewer system. Okay. Ũkethĩa ũ wĩa nĩweekwa pena ũatĩĩi mũseo na ũkunĩkĩli mũseo, na ũkethĩa vaingwa silingi ona ũmwe ũnadaivatwa, okay, kuma kwa project ila manawetie, wĩthĩwa nĩ kĩndũ kĩseo kwa Nairobi. Thank you. Ya mwiso vyũ, wĩna mũĩkĩĩo kana kĩndũ kĩu nĩkĩkwĩkĩka? Ndĩna mũĩkĩĩo nũndũ promises sya silikalĩ wa UDA no promises. Okay. Nĩmesĩ kwĩka syĩndũ syĩtawa soft projects, lakini kĩla kyeetwa hard project nĩ kĩndũ tricky mũno ũyĩkwatya kana kĩla makwatha makeka. Nĩngĩ na nĩmatwathĩte syĩndũ ingĩ mbingĩ na iyaaĩsa kwĩka kũvika ũmũnthĩ. Nĩ mũvea mũno, Malile, mheshimiwa kuma ngalĩko sya Kibwezi East. Nĩwe twatetheanĩsya nake, kana nĩwe watũtetheesya kũelewa na kũtanyũka maũvoo ala twĩmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twosa ũthyũmũo mũnini na twasyokethya nĩtũtwaĩsya ũneenany'a nake. Twĩthĩane. Nĩtawa Anit Mumo. Mũthenyanĩ wa Wakana kauntinĩ ya Masakũ kwĩthĩwa na matu, mbua nini masaanĩ ma kĩoko, na sua ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Makueni kwĩthĩwa na mbua nini na matu masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 14 kũvikĩa 16. Kauntinĩ ya Kitui kwĩthĩwa na matu na sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 18 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩthĩwa na sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii